Yes, manafinaka. Ça va, ça va. Zahay aketo aloha tsika jeudi avy mbala nitrainy mihitsy ka. Nitrainy za jeudi mitandregny JavaScript zegny. Misy raha zegny tiako rasaigna aminao agny zegny safe araka ny fataoko zegny za mizaha fo. Raha mety ho azonao agnatin'ny formation miaraka aminakahy zegny, formation millionnaire fondation ndraiky vision pro zegny amin'ny ambadimbadika ato zegny amin'ny JavaScript zegny. Safe tamin'ny taloha zegny raha ty mba tsy haiko fa noho ny fahaizako izy amin'ny jeudi zegny andeha agnazavako izy aminao zegny. Ny hoe your inner world create your outer world. Your inner world create your outer world. Amin'ny tenin'ny anglais zegny. Amin'ny atsika tia manifestation zegny tegna agnazavako izy eto zegny. Your inner world create your outer world. Ino ma dikan'izay zegny? Amin'ny manifestation zegny rehefa mampiasa le manifestation zegny anao aza digna fa ny ao agnatinao le agnatinao rehefa anao amin'ny fotoana anao mirelax na magnano imagination igny le agnatinao agny zegny micréer le ivelany ny avy agnatinao ary zay zegny maharatsy anao magnodidiny olo négatif amin'ny fiainana zegny satria rehefa magnodidiny olo négatif zegny anao tsy ho hisy la paix intérieure mihitsy zegny anao. Mety ho stressé, ho hisy anxiety, mety zegny anao meloko tafiditra agnatin'ny high beta. De zay zegny zavatra tsy ilaigna fa zavatra ilaigna zegny mila zegny hainao mametraka ovy raha sentiriavinao agnatin'ny aigninao zegny zavatra hitan'ny masonao amin'ny fiainana. Efa misentira zegny anao agnatiny de tira koa zegny anao amin'ny monde réalité karaha jeudi zegny. Amin'ny fotoana zay zegny ny tsy fahaizanao magnavaka hoe mbala agnatiny agny miraha zegny sa efa amin'ny fotoana zay zegny anao malakilaky kokoa magnano manifestation. Exemple imaginez ty hihinagna manifester sakafo tiako hohanigny azonao le koragnantsika eto misafidy anao volaniko karazagna sakafo araiky tianao hohanigny amin'ny fotoana igny zegny anao mila focus amin'ny hanigny araiky igny zegny sakafo araiky igny fo zegny. Exemple zao hoe hihinagna zegny anao asa hoe ron'akoho focusnao aketo zegny concentrationnao aketo zegny amin'ny akoho igny fo zegny amin'ny fotoana anao mipetraka eo igny zegny de akoho fo zegny raha dinihinao raha mahakasiky akoho fo dika amin'ny fotoana zay zegny efa tsy hainao zegny magnavaka hoe efa mihinagna akoho io manao io sa mbala tsendriky dikan'izay zegny efa misentira izy mialao zegny anao fa hoe mihinagna ron'akoho zegny anao amin'ny jeudi zegny. Azonao fagnazavako izy ke amin'ny manifestation zegny your inner world create your outer world mila tsy hainao zegny magnavaka hoe réalité mahitisa mbala amin'ny monde imaginaire zegny anao jeudi. Amin'ny fotoana anao mibelaka zegny tsy hainao magnavaka hoe izy tamin'ny fotoanan'ny méditation na hoe visualisation sa izy tegna réalité amin'ny jeudi. Rehefa tratranao zegny étape zay tsy mora fa ilagna répétition, ilagna kotrana. Rehefa zatra mikotraka zegny anao fotoana igny de lasa zatra de lasa mandeha automatique zegny amin'ny fotoana io. Ela zegny de miseho tanteraka zegny le raha raiky tianao kasaigna amin'ny focusnao zegny. Fa rehefa magnano manifestation zegny mila managna focus zegny ke aza aventsika misy zegny ny vision zegny. Amin'ny vision zegny mahita zavatra marobe zegny anao. Marobe zegny zavatra ho hitanao. Ohatra amin'ny jeudi fo zegny mety mahita anao zavatra marobe farana agny, mety mahita zegny anao raha marobe afarana. Fa amin'ny manifestation zegny ilaigna ny focus araiky fo. Ny tsy fanagnanao i focus io zegny mahatonga anao mifail échec de tsy mahatanteraka le raha tianao ho kasaigna zegny. Na izy io zegny na amin'ny examen na anao mitady vady
na anao zegny mila vola amin'ny raha jiaby, kila raha ilainao zegny ilagna focus satria eo zegny ny vision fa mila mifantoko aminaraiky zegny. Hazavaintsika izy agnatin'ny supermarché tsika magnazava izy amin'ny vidéo magnaraka zegny ke magnaraha zegny anao izy ka tiandra bebe koa zegny anao io misy lien ambadibadiky zegny misy lien mahakasiky ny méditation izy ka mbola tsy tafiditra anao malakilaky anao miditra agnatiny agny satria mety ho limité zegny izy io amin'ny fotoana mamety izy zegny. Ary misy koa zegny fagnazavagna mahakasiky ny tableau de vision ambadiky ry misy ny affirmation zegny satria amin'ny fotoana anao magnano méditation zegny ilaigna anao mitandregny affirmation zegny na soit méditation guidée zegny de misy zegny io ambadiky io raha mila mahakasiky nina asa zegny anao ambadiky io raha ohatra hoe focusinao io zegny asa ambadiky io zegny misy lien raha ohatra ka focusinao io zegny mahakasiky ny formation zegny ampianatranao malakilaky kokoa zegny misy lien zegny ambadimbadiky ke aza tara zegny anao fa akao zegny za miambigna anao na soit mahita mpampianatra maromaro zegny anao amin'ny pour en savoir plus zegny akao zegny anao mahita lien marobe ke sorako zegny anao isaka hatreto nitandregny vidéo magnaraka zegny atsika magnazava mahakasiky ny vision ndraiky zegny. Peace and love, my brother from another mother. This is Terry Tatsan, come from Madagascar, here in East Coast. Next video, God bless you.